tufuna tikambe za uthenga usiku. Ready? Tikambe za uthenga udani usiriza, right? Nuba kanthawi imeneyo inaliponso nthawi imene Yesu adabwera koyambe anauza ophunzira ake onatono zilipo zina zimene sinditha kurani kukuphunzitsani. Tikuziwa meze teteni ku Yohana chapter 10 okuti pawerenge, right? Wakhala nawo zaka zingati? Atakhala nawo zingati makosana 2.5. Mono padalinso zinthu zina zimene ananata izi pole zina zimene simukwanisa utani kuzitani kuzimvesesa, right? So tupapezi pamenepa. Okay, so by Yohane 16 verse 12 adiyani verse 12 akunena kuti ndili nazo zambiriso zakunena kwa inu, koma simungathe kusenza tsopano lino. Yes, they did. Koma atadza iyeyo, mzimu wa choonadi, adzakutsogolerani inu m'choonadi chonse. Pakuti sadzalankhula za iye mwini, koma zinthu zilizonse adzimva adzazilankhula, ndipo zinthu zili mkudza adzakulankhulirani. So anawuzira kuti pali zinthu zina zimene iwo sankakwanisa utani kuzimva, komano nkhosa zimwera zakwanisa watani kuwaphunzitsa. Ready? Now tikaona kumachitidwe anthu ophunzirawo nthawi zonse akumalalika uthenga amalalika kwa Ayuda okha basi. Ready? Amangolalika kwa Ayuda anzawo basi. Komano inafika nthawi yotono Mulungu kuzera mwa mzimu wake, anamuonesa Petro chani masomphenya muzati usaitane wina aliyense amene ndamuyeretseni kuti ndorani wakude udeside pa Machitidwe chapter 10. Anthu ena acha pakuti pati Paulo otana kumikisana ndi anthu oti si Ayuda anamukoka kuti iwe kuti bwanji iye ndi amene amafotokozera pa Machitidwe chapter 11. Tikuona amenepe. So Mulungu akuwapasa chivumbulutso cha uthenga wake. Komano tikapita pa Machitidwe chapter 15 padala abale ena onena kuti amati munthu ngati sana ndi Yesu komanso munthuyo sanadulidwe sakatani sakapulumutsidwe. Mwachinena amangotenga Yesu ngati akuonjezekera kuchiphunzitso chawo chanani cha Chiyuda. Inatengerano Yesu kumuyitana ndani? Paulo. Nawo mafuta amene papa kuti no Paulo kuyitanira anayitanira mutani pite kwa Galatiya. Galatiya chapter 1. Now Paulo samayenda ndi Yesu ali pa dziko lapansi kale. Ndi anali munthu amene amamva za Yesu. Komano Paulo anali munthu mmodzi wayo amene anamuwukira Yesu kupanga zoti aphe chani osatiraka Yesu. Tikumbuka Paulo atinamba kumona m'Baibulo amene anagwira zovala za anthu amene amagenda ndani Stefano. Right? So ndimafuna Galatiya chapter 1 verse 11 area. Verse 11. Pakuti ndikudziwitsani inu abale za Uthenga Wabwino olalikidwa ndi ine, kuti simuli monga mwa anthu. So akuti ineyo uthenga wanga ndiosiyana chifukwa suli wandani wa anthu, suli wa gulu lina lake. Tikaona muno mwino uthenga amene Paulo ananyamula umasiyana bindiwa kusenena chifukwa yoja anali kuti no mission yake ndotapite kwa anthu achani a mitundu, ndipo maulalika amosiyana anathu. Tikazapanga uthenga wa uphungu wa ku Yerusalemu, actually uthenga amene ulikali pachani pa channel cha SOS, uphungu wa ku Yerusalemu verse amene kumene stand please na area 10. Pakuti tu sindinalandira kwa munthu kapena sindinauphunzira komatu unadza
mwa vumbulutso la Yesu Kristu. Pamenepo ati uthenga wa Paulo unazamuka mwa vumbulutso la ndani? La Yesu Kristu. Mwanjirena tikamawerenga zolembera za Paulo tikuwerenga zinthu zimene zili vumbulutso la ndani? La Yesu Kristu. Zichankanena kuti pali zina zimene simungathe kuzimvesesa. Zaka 2000 zachani zapitazo zimene zinachitika. Ndipo nalo uthenga umene unali wotani wozama. Tikamaona zolembera za Paulo muli zina zozama zimene tikuna kuzimvesesa. Now ndimafuna tione wenepo kodi Yesu uthenga unali wokhuza chani. Eri? Tateni ku Yohane chapter Matthew chapter 3. Tioneka uthenga wa ndani? Yohane Matthew chapter 3. So Yohane uti Matthew chapter 3 verse 1 ndi 12 yani. Ndipo masiku aja anaza Yohane Mbatizi nalalikira m'chipululu cha Yudeya nanena tembenukani mtima chifukwa ufumu wakumwamba wayandikira. So Yohane analika za ufumu ajani wakumwamba. Okay. Then Matthew chapter 4 verse 16. Verse 16. Anthu akukhala mudima adaona kuwala kwakukulu ndi kwa iwo okhala mmalo a anthu ziwaipa kuwala kunatulukira iwo. So verse 17. Kuyambira pomwepo Yesu anayamba kulalikira ndi kunena tembenukani mitima pakuti ufumu wakumwamba wayandikira. So uthenga wa Yesu unali kuti cha ndo Yohane tembenukani mitima kenako chifukwa cha wakumwamba wayandikira. So uthenga wa Yesu unali focused pa ufumu wakuti wakumwamba. Tatemba Yohane Matthew 10 yemweyo watumiza anthu aja nawo uzalalikidwa Matthew 10 verse 7 ati ya. Verse 7. Ndipo pamene muli kupita lalikirani kuti ufumu wakumwamba wayandikira. So even kwatumiza ophunzirayi amakalalika chani za ufumu wakumwamba kuti watani wayandikira. Okay, then Luka chapter 7. So anthu mwanjira ina anafika paja kuti uthenga umene ndo watani wakhwitima. Iyo aja mayembekeza ngati ufumu wako kuyandikira ndipo Ayuda aja akweza kwambiri ndikuti Aroma osathera pati athera pamenepo ndanamfunsa namwe tatiuzeni. Luka chapter 17 verse 20. Afarisi anamunjirira Yesu. Ndipo pamene Afarisi anafunsa Yesu kuti ufumu wa Mulungu ukuza liti? Anawayankha nati ufumu wa Mulungu sukuza ndi maonekedwe. Ndipo sazanena taonani uwu kapena uwo. Pakuti taonani ufumu wa Mulungu uli mkati mwa inu. Mwanjira ina Yesu amauza kuti ufumu wa Mulungu suli ngati ufumu ajani wa dziko lino lapansi. Wonena kuti tikati ufumu wa Malawi ukudza ndotino Amalawi akambe kugonjetsa china Mozambique, Malawi kagonjetse Zambia, ikagonjetse Chad, ndikumakwera kumafika kagonjetsa South Africa mpaka kagonjetsa konse mpaka ku Zambia. Sakuthandiza choncho. Ufumu wakumwamba ndi pamene munthu wagonjera kwa ndani? Kwa Mulungu, ndikulapa chani machimo ake. Pamenepo ndoti munthu akulandira ufumu wake. Mwanjira mzimwera ukakhala mkati mwa ndani mwa munthuyo. Ndiye kuti Mulungu azimulamulira munthuyo kuzera mwa chani mwa mzimu wake. Taona pamenepo. So ichi chinayi ndi chapadera kwambiri. Chinalikidwa kuti chinangati chapadera chimene anthu pa nthawi samatha kuchitani kuchimvesesa. Koma unali uthenga umene unali pa mtima pa zonse zimene Yesu amatani amalalika. Tene ndone Marko chapter 9 verse 1. Marko chapter 9 Marko 9 verse 1 ari yani. 9 verse 1. Ndipo ananena nawo ndithu
ndithu ndinena ndinu kuti alipo ena akuyimirira pano amene sazalawa imfa konse kufikira akaona ufumu wa Mulungu utaza ndi mphamvu. Mabona akuti alipo ena amene akuyima pati pano mwanjirena ufumu wa kumwamba unadza nthawi ya ndani ya Yesu atamwalira kupita kumwambe atalandira ulemerero wa Atate, right? Paja Yesu anaiso ndi umunthu, so moyo wake ugonjesa moyo wake achiyero umakhala mwa Yesu yekha. Mapena anadza kumwamba chinachitika nchani anasanulira iye chani zimwera, ndiye moyo wake utakhala somandani mwa ifeyo ufumu wa kumwamba wayambata kugwira ntchito. Tikuona amenepe ndiye anthu amene anakhala actually tikaona Marko chapter 9 masika musimo ndo amene panachitika nkhani yonena kuti anaona ndani Eliya, anaonanso ndani Mose, akayankhula ndani ndi Yesu, right? Ndakuona ra anthu akuyankhula ndi Yesu. Petro ananena yani mutilole ife timange matenti angati atatu. Kenako ananabwaonera kuti iyayi chintambo chinatani chinakuta, ndipo mwana ananena yani uyu ndiye mwana anga mumvere nda iye. Mwanjira ina apa tinayi tikuchoka ku chipangano chakale bwa chipangano chani chatsopano pamene ufumu wa kumwamba kutani ukukhazikika, ndipo mu ufumu umene Mulungu azitilamulira kuzera mwachani mwa mzimu wake uli mwa ifeyo. Osati kungotilamulira titachita chakuti tisachite igola ayi, mungotipatsanso mphamvu yoti tisakachite chani kutipatsa ife mphamvu ya moyo wogonjesa mwa Yesu Khristu. Tinozenepe so anali ndithu ulamuliro wina amene umayambika pamene papa. So Yesu anakamba chinthu china, tate ntioneni pa Mateyo chapter 11. Yesu anayankha chinthu china kukamba za chani za ufumu umenewu. Marko chapter 11 ali chani Mateyo chapter 11 verse 11. So Yesu anamba kamba za Yohane kuti munapita kuona ndani mafurukuza yote ne Mateyo chapter 11 verse 11 anamba kufurukuza kubirikiza. Mateyo 11 verse 11 ali yani 11. Indetu ndinena ndi kwa inu sanauke wakubadwa mwa akazi munthu wamkulu oposa Yohane Batizi, koma iye amene ali wochepa mu ufumu wa kumwamba amkulira iye. So amathandiza adono ati palibe mneneri wamkulu kuposa ndani Yohane Mbatizi. Mwanjirena tikaona aneneri onse angakhale Mose wamkulu kwambiri anayendani Yohane Mbatizi. Muzima uthandauza apa koma kunena kuti amene ali wang'ono mu ufumu ndakulu kuposa ndani Yohane Mbatizi. Tikumbukira kuti Yohane Mbatizi anafa isanafike tsiku la chani la Pentecost. Paja Yesu anakamba ufumu uli kale mwa ndani mwa ine. So mezi kuchitika pachani kamba ya Pentecost. So Yohane Mbatizi anafa isanafike chani Pentecost. Mwanjirena inu ndi ine tindi mwaifana no titakhala nawo mbali imodzi ya chani ya ufumu. Tinozenepe tate mpitizeni pa verse 13 adiyani verse 13 pakuti aneneri onse ndi chilamulo chimene chinenera kufikira pa Yohane. So akwamba tuno chilamulo cho system ya chilamulo system ya aneneri ikunenera mpaka chani Yohane mpaka na Yohane. Mwina verse mene sina penge meno mataone Luka chapter 16 verse 16 adiyani. Luka 16 verse 16 uthenga wathu ukhale uti chani. Luka 16 verse 16. 16 amina kuti chilamulo ndi aneneri analipo kufikira pa Yohane. Yambira pamenepo ulalikidwa uthenga wabwino wa ufumu wa Mulungu, ndipo munthu aliyense akangamire kulowamo. Mapona amenepe so akuti chilamulo ndi yani ndi aneneri onse zinali mpaka ndani Yohane. Komano pano tikuti chani uthenga wa ufumu ulakidwa kuyambira pati
mwanjira ina panopa tikaona bwinobwino anthu ambiri sakulalika uthenga waufumu. Chifukwa chani nthawi zambiri timanena kuti akusimuchita bwino yayo, zopereka sizuchita bwino, akoma meeting simumabwera yayo. Nthawi zonse timakhala tikunena chinthu chimene anthu atani akuchita zimene sizazolakwika, koma vuto ndonena kuti sitikwauzani za uthenga chani waufumu. Chimene chipange sonse zisamachitike ndichifuna kuti anthu sale mu ufumu andani wa Mulungu. Anthu ndi mamembala a mpingo koma si mamembala a ufumu andani wa Mulungu. Ndiyo tino anthuwo sakulandira zimene Yesu akutani akuwauza. So anthu akukhala ndithu mamembala a mipingo, akukhala ndithu atsogoleri, akukhala ndithu anthu amene akusatira system ya mpingo koma sali mu ufumu andani wa Mulungu. Koma pa kunena kuti polalika kwambira nthawi ya Yesu mpaka pano uthenga olalikidwa ndi kuti chani? Ufumu andani? Ayi, usati ufumu wa mwamba wayandikira. Zimene zali nthawi ya Yohane ito. Koma panopa ufumu wa mwamba wadza, aliyense atani alowemo. Uthenga kuti tilalike ndi kuti ndimene mwanjira ina kuti anthu alowe mu ufumu umene atani. Yohane chapter 3. Yohane 3 verse yake ya 1 ya 3. Yohane 3 verse 3 aliya. Yohane 3 verse 3 aliya. Yesu anayankha nati kwa iye, indetu ndinena ndiwe, ngati munthu sabadwa mwa tsopano sakhoza kuona ufumu wa Mulungu. Mwaona ameneyo? So kuti munthu akaone ufumu wa Mulungu umenewo afunika abadwe mwatsopano. Mwatsopano. Kuti munthu angabadwe bwanji mwatsopano? Verse 6. Chobadwa mtu. Alemba verse 5. Yesu anayankha. Indetu ndinena ndiwe, ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi mzimu sakhoza kulowa ufumu wa Mulungu. Chobadwa mthupi chikhala thupi, ndipo chobadwa mwa mzimu chikhala mzimu. Yeah, so apapa akuthandauza kuti munthu ngati sabadwa mwatsopano, ngati munthu salapa machimo ake wani, ndikulandira Yesu Khristu akhale mbuye ndi mpulumutsi moyo wake, ndipo sanabadwe kuchani kuzimu. Kenako ngati zili choncho ndetera akufunika akatati akabatizidwa, osati kuti akakhale membala wa mpingo iyani. Akubvesa nanu pamene akubatizidwapo akuphatikana ndi thupi ndani la Yesu Khristu. Ubatizo umayimira chinthu chimene chachitika mu uzimu. Chachitika mu uzimu ndiyo chani? Munthu walapa machimo ake ndikulandira mphaso imeneyi yachani ya mzimu woyera. Pamene walapa munthu umalandira mphaso ya mzimu woyera, umalandira kupepuka mtima mwako kuti ine ndinolandirika kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndi chimenechi ndi chimene ukachichita ndeti ndikuti ukalowenso muchani madzi kulengeza dziko lonse lapansi unena kuti ine tsopano ndilo gawo lachani la ufumu adali wa Mulungu. So uthenga wa ufumu ndimene ukulalikidwa kwambira iti lero. Ati tikaona mabuku a Paulo ati izizi anaphunzira kuzera mayani mwavumbuluso. Tinozenepe? So Paulo sizona anaenda ndi ophunzira awa kuti aphunzire zonsezi, koma anaenda ndikuyenda mwachani mwavumbuluso. Yesu Khristu anamphunzitsa. Ati tikamaona ngati tifuna tifese kwambiri uthenga wa ufumu, tifunika tikaone zolembera za Paulo. Koma pali uthenga wina umene tatene ku Daniel chapter 12. Tupitano mu part 2. Part 2 ya uthenga wake. Taona part 1 zaka 2000 zapitaze. Kumano paradusa no zaka 2000 kumafika mu 2024, 2025, 2026 mzaka zimene tili panozi. Kodi chimene chikulalira tijani. Daniel. Tikapita ku Daniel chapter 12. Verse 4 adiyani. 12 verse 4. Koma iwe Danieli tsekera mawawa nukomere chizindikiro buku mpaka nthawi ya chimaliziro. Ambiri azathamanga
chauko ndi chidziwitso chidzachuluka. Na ababa pamene nimaona ngati anthu ambiri ama samvesesapo chifukwa chani amati maona AI wabwera nzeru zadani zachuluka anthu akupanga magambo tenzere nkhani simene AI akukamba zokuti bukulo latani latsekedwe now akuti ulitseke mpaka mapita chani anthawi kenako nzeru zizatani zachuluka anthu azathamanga kukunduka akukamba nzeru zachani za buku losekedwalo buku la chani la Danieli mwanjira ina kumapita nthawi uthenga umene ukulalikidwa ndi uthenga wa chani wa ulosi uthenga wa ulosi right tendipitizeni pa verse 9 pa verse 9 ndipo anati pita Danieli pakuti mawuwo atsekedwa nthawi yachima atsekedwa nakhomeredwe chizindikiro mpaka nthawi ya Chimalizilo. So mawuwo mulungu watseka eri zili ngati kunena kuti ineyo ndalemba uthenga kunena kuti munthu uyo atha kumvesesa akafika ntsiku ina wake eri ngati ndilembe kalata tingonati mbambo walemba kalata yoni nyamatanga posankha mkazi atili usatire ndondomeko izi akhale mtundu wa 2 kakhala mtundu wakuti kapena akhale ndi makhalidwe oteni eti kulemba now kalata mbambo jankumalire kalata ya anthu ampasa mwana ake mandipesene mwanayo ali nzaka 5 angalivesesa kalata ayi nakali nzaka 10 alivesesa ayi ali nzaka 14 avesesa ayi ali nzaka 14 amba kukhanga kutani akuvesesa kena kumina athapanga zibwezi yane kubaisera kupanga zibwezi mazaza chibwana zicha right ndipeza zibwezi zikutha olo akamaza fika mwina cha 2025 azakhano yani serious kana kuyiwerenga tena izinto zachikali ndikamba po yani mwina kuyesera kupanga ubali ni single nena yake ndipeza zizarani zakanikiratu koma ndipo zafika zaka 25 atazayiwerenga ndokana nyamwa serious andipesa ndo uthanoze kuyona kuti mbona izamanena sizijana zinandikanika zichoroke bamanga amene azona kena kono athauza satirano zimene zili mjani mukata munja ngandipese uthanoze so buku la Daniel ndi chivumbuluso analitseka kunena kuti nthawi simatha kuveseka bwinobwino koma pamene tipita mapita nthawi chifukwa cha nthawi ikukwaniritsidwa anthu azikuonesanso kutani kumvesesa buku la Daniel ndi chivumbuluso analimanga mu nthawi ngati isefika sititha kutani kumvesesa nthawi kamafika tayamba kutani kumvesesa right tayilenga to verse 9 ariya ndipo alatseke ndipo anati verse 10 wera verse 10 ambiri azitsuka ndi kudziyeretsa nazayesedwa ndi moto koma oyipa azachite moyipa ndipo palibe mmodzi wa oyipa adzazindikira koma aphunzitsi ndiwo adzazindikira. So tikaona pa verse 10 kuti ambiri azayesedwa ndi kuziyeretsa okha ambiri azadani azaziyeretsa okha ndi kusandusa oyera ndipo azayesedwa mwanjinena kukamba zachisaso yosiriza right koma oyipa azachirabe chotani choyipa ndi anthu aja akasakhale akuyesedwa akuyera azaserekano chani aphunzitsino namene azamvesese buku liti limeneli ndirasadokana aphunzitsi amene angaliphunzitse buku limeneli koma ndimafuna tione amene tikutseka uthenga wathu alero chivumbuluso chapter 1 chapter 1 verse 1 autijana chivumbuluso chapter 1 verse yake ya 1 amene akuti now tikapita ku buku la chivumbuluso tikamamuona Yohane pose pamene tikuona Yohane kuti chinacho chichitika Yohane akuyimirira anthu ake a Mulungu akumapita nthawi amene akuvesa chani zimene zisi tawerenga verse 1 chivumbuluso cha Yesu Khristu chimene Mulungu anavumbulutsira achionetsere akapolo ache ndicho cha izi ziyenera kuchitika posachedwa ndipo potuma mwangelo wache anazindikitsa izi
kwa kapolo wace Yohana. Mwapona amenepe buku la Danieli alitati alitseke komano ilili ndi buku lotani lotsegulidwa. Mulungu ampasa ndani? Yesu ampasa ndani? Ngelo akampasa ndani? Yohane amene akuimbira ndani? Inu ndi ndani? Ndineyo. Verse 3 aliya. Verse 3. Odala iye amene awerenga ndiwo amene akumva mawu achinenero nasunga zolembedwa momwemo pakuti nthawi yayandikira. Tisayewala nanu Paulo zonse zimene analandira Mulungu ngati mwaja mwavumbuluso. Anampwisa ndani? Yesu Kristu. Buku la chivumbuluso akulitcha chivumbuluso ndani? Yesu Kristu. So tikaona bwinobwino mu nthawi ya Paulo anthu amalalika uthenga inde. Koma akukhulupirira no uthenga ungopita kwa ndani? Kwa Ayuda okha. Komanso Ayuda akhayona tuno akalandira uthenga akhayira kusunga chilamulo cha ndani? Cha Mose, right? Umene Paulo akuzira uthenga upite kuchani? Dziko lonse lapansi. Ndipo amitundu akalandira uthenga sakufunika atani? Adulidwe. Mwanji naye tikaona bwinobwino chilamulo cha Mose kuti munthu akachisunga mafunika khaleso utani? Odulida. Mwanji naye amathandiza dono chilamulo cha Mose chonse chapita kuti kumbali. Mwanji naye ndetero tikamaona za ndulidwe ayi eri tikamaona zoti azipita ku Yerusalemu katatu pachaka ayi eri system ya Alevi yathiranso pati pompo zinsembe zasathira pati mwanji na system yonse amene ati iyi atani yapita tili ndi nani ndi Yesu zakafana zapitazo mwana panopa akutuza ife kuti chivumbuluso ndani cha Yesu Kristu mwanji lena pali uthenga umene anthu panopa akulalika right komano akutuza ife odala amene ali ndicha akuwerenga ndikumva komanso ndikutani ndikusunga fani harani yandikira mwanji nena nthawi kamba kuyandikira limene ndikhulupirira ili choncho panopa anthu a Mulungu amba nosanduka chani aziphunzitsa uthenga uzikhala usiyana ndi magulu onse anthu amene akumvetsetsa uthenga umenewu wachivumbuluso so hada akuimira inu ndi ine mapeta chani anthu ake taona ni Yohane chapter 4 verse 1 kuti anthu amene ali ndi mzimu chiliye chani Yohane 4 verse 1 aliyo chivumbuluso 4 verse 1 bana chivumbuluso 4 verse 1 aliyo zitathazi ndinapenya ndipo taonani khamu lotseka. Yohane chivumbuluso 4 verse 1 simene owerenga nono zitathazi ndinapenya ndipo taonani khomo lotsekuka mwamba ndipo mawu oyamba ndinawamva ngati lipenga lakulankhula ndine nati bwera kuno ndipo ndidzakuonetsa zimene ziyenera kuchitika mtsogolomo. Mubona amenepe mwanjira ina anthu ake a Mulungu amene ali osogozera ndi mzimu wake pajanera no anthu oyipa azakhala bachita zodani koma anthu a Mulungu okha amene azathe utani kumvesesa fata azaziyeresa ndipo azatani azayeseda pati pamenepo so Yohane akuimira inu ndi ine pamene pazakhala khomo tisalono nthaya Paulo ananena no anthu arafotokozera iye anthu achanavuza no Mulungu asegula khomo lokuti anthu a mitundu atha kulowapo kuzera mwanyani mwachikhulupiriro tikuona menepe tikapita kumachitidwe so apapa akuluza ifuna no pazakhala pali khomo loti anthu aja khomo tikamayika pa khomo pa nyumba amafunika anthu azirana menepo aziro wapo so khomo limene liloseguka kwa inuyo ndi ineyo chipata chotchinjizatu chili chosegera nchotino ifere tikathe kumvesa chani zinthu zimene zili chani zili nkudza komanso tungomvesa zimene zili nkudza komanso kumvesanso uthenga amene ukugwirizana ndi chani ndi zinthuzo za nthawi ndikhulupirira zikumveka alright so timalizise Yohane chapter 10 Chimalizilo 10 verse ya 8 Yohane la minute Chimalizilo 10 verse 8 aria verse 8 ndipo mawu ndinawamva ochokera kumwamba anayankhulanso nane nanena muka tenga buku lofunyulidwalo
mdzanja la ngelo wakumuyimirira pa nyanja ndi pa dziko. Yeah. So tikaona bwino tikaona Chimalizilo chapter 10 ndikuona Chimalizilo chapter 12 tionati pali zinthu zili zofanana. Chimalizilo chapter 12 anali ngelo amene anayima pachani pa mtunda, pamene Chimalizilo chapter Daniel chapter 12 ndi Chimalizilo chapter 10 pali zofanana zambiri pane. Mwana pa Daniel chapter 12 amaonesa ngelo amene anayima pachani pa mtunda, pamene Chimalizilo chapter 10 ikuonesa ngelo amene anayima pa nyanja ndi chani ni mtunda. Tikaona bwino yedi Daniel chapter 12 okay vani zondero amasene sikumano Daniel chapter 12 ngeloyi anayima pa chani pa nyanja. Daniel chapter 12 ngelo anayima pa nyanja chifukwa ena akuima pa nyanja tonena kuti nyanja ikuyimira mitundu manene ndi anthu ambiri komanso nyanja imene ikuyimira nthawi imene inalipo edi nthawi imene inalipo na kuti anthu onse tikamakamba za nthawi ya Bible timakamba za anthu amene ali ku Europe, Asia, Africa edi mbali na isisi mapangida consider kumano kumapita nthawi ngelo yakuyimira pa nyanja ndito nthawi zana kuti even kumene kunabeko anthu kumene kusumazika mu nthawi ya Bible uthenga wapita dziko lonse. So ngelo ayindika kabuku amene kanatsekedwa akumuza Daniel akatani akumuza Yohane akatenga pa verse 9 ati yani verse 9 kuti ndipo ndinamuka kwa ngelo ndikunena naye ndipatse kabukuko ndipo ananena ndine dzatenge nudi ndipo kadzawawitsa m'mimba mwako komatu mkamwa mwako kadzadzuna ngati uchi. Tiyepitizani. Ndipo ndinaona kabuku mdzanja la ngelo ndipo ndinakadya ndipo kanali mkamwa mwanga kozuna ngati uchi. Ndipo pamene ndinakadya mimba mwanga munawawa. Yendezani. Ndipo ananena nani uyenera iwe kuyeneraso panthu ndi mitundu ndi manenedwe ndi maufumu ambiri. Tikaona muno bwino nthawi ya ndani ya Yesu pa Yesu anakamba zina kuti aneneri ndi chilamulo zinanenerera mpaka ndani Yohane. Koma pa nthawi ino uthenga wa Mulungu ulakide panji dziko lonse. Uthenga wa Mulungu utiyo uthenga wachani waufumu eti. So apapa ta verse sani akamba zina kuti panali kabuku kakachani kakang'ono kamene ngera umuza handi tenga ukadya kama katani kakuoma tisawale ona kuti Yesu Kristo mene anabwa pa dziko linapasa amasati mission yake ndi ngati ni Mose afere anthu ndikwatani ndikwapulumusa uthenga ukome kumachita osanena zaka zitatu zisipaibe anga ndiphe koma nthawi yakona kuti ifika eti inayi nthawi yakoma koma anatopera mu Gethsemane inayi nthawi yakoma asongati ayi uthenga uja unakhangirwa wawa chani mimba anipesene tikaona Ezekiel chapter 3 amakamba suza chimozimozi kuti kampukutu ndi mabuku akale amene amalemba pa scrolls anamuzati tenga uje ukoma mujani munkama. Tikamakamba za mpukutu tikamakamba za uthenga amene ukoma mkama tukamba uthenga ulosi. So kabuku ka ulosi kamene sikamavesi kandikati kabuku achani ka Daniel right imene kumasidwa kwambiri mujani ivumbulu. So anthu a Mulungu amene akuyimirira ndi Yohane akuzapeseda uthenga umene kwa iwo akamba kumvesesa uzikoma kwambiri ngati mene uthenga wa Yesu makomera. Koma no ikafika nthawi ya zinthu zokuti zikuyamba kuchitika uyamba kwa chani mimba chifukwa tikhala nthawi yotani yoawisa. Koma ayi ndithu Yesu ali ndani ali nawo ndi akwauza kuti cha upite ukanenenere pamaso pa chani pa anthu ambiri pamaso pa mitundu ambiri ndipo pamaso pa chani pa mafumu. Pa Yesu analakamba kuti ndizapita bwanji pamaso pa mafumu chifukwa chakuti atitani atimanga. Mukuona henepe kuna uthenga uzapweteke chani mimba zakhala chisauso tikawerenga Mateyu chapter 10 anafotokoza mwini zakhale kuti azakutenga nini kukuchosani manyani masinagoge azakunena ndi zaboza zonse kenako azatenga kukumanga nini unyolo
ndipo muzakhala mboni zanga kwa mafumu ndi kwa anthu achani amitundu. Topona menepe so kumeneko ndikwako m'mimbako, koma initial anthu a Mulungu akamba kutenga bukuli ukhala uthenga okoma kwambiri zasala zake uwachani mimba. So pamene akuti mupite mukanenere uthenga oti ulalikidwe panopa uthenga yani wa mabuku achani aulosi. Anthu a Mulungu atani amvesesa, koma anthu oyipa satani samvesesa. Timalizire ndi uthenga umene Yesu anakamba Mateyu 24 verse 14. Yesu anakamba pia Mateyu 24 verse 14 ndi maliziseni isathumanisa menene. Mateyu 24 verse 14. Yesu anamasulira kuti uthenga wamaliza ndi utani. Mateyu 24 verse 14 ndiye 14. Embaka verse 13 aliya. Koma iye wakulimbika chilimbikire kufikira chimaliziro, yemweyo azapulumuka. So ndipo tikamakamba zaku apa ndito akamba za chimaliziro cha nthawi yapasi pano, right? Verse 14 aliya. Ndipo uthenga wabwino waufumu uzalalikidwa pa dziko lonse lapansi, ukhale mboni kwa anthu a mitundu yonse, ndipo pomwepo chimaliziro chidzafika. Mwabona amenepe so so tikudziwa unayo tuno tikamakamba za nthawi yakutha pasi pano uthenga umene kozalalikidwa ndi wanyani uthenga wabwino wachani waufumu. Uthenga usukusintha yayi, komano kusintha in the sense of format yake, kusintha in the sense of format yake chifukwa yani. Verse 15 ati yani chifukwa chache imene mukazaona chonyansa chobulusa chimene chidanenedwa ndi Danieli mneneri chitayima m'malo oyera, iye wa amene awerenga kalata azindikire. Uthenga waufumu ndi omweyo kuyambira nthawi ya Yesu mpaka pati panopa. Komano pamene tili kumapita nthawi kachiseko katani katsegulidwa kuti tikamvesese uthengawo mene ukupangidwa apply makamaka mapita chani anthawi. Uthengawo ndi omweyo komano kusintha chifukwa ndino ukuonjezeredwa mphamvu chifukwa ndino anthu akumvesesa za dene ndi chani ndi chivumbulutso, akumvesesa za ufumu andani wa Mulungu. Tikapitiriza ndi nkhani tipeza ndino uthengawo waufumu ndi akukamba chivumbulutso chapter cha 14 verse 6 auti yani ndipo ndinaona ngelo wina wakhala nawo uthenga utani wosatha awulalikire kwa chani kwa mitundu, right? So uthenga umenewo ukulalikidwa kumapita nthawi ndi anthu amene akuzindikira za ufumu andani wa Mulungu, anthu amene aliozazidwa ndi mzimu wakandani wa Mulungu. Manchinena emphasis uthenga umene ukulalikira panopa sizo kuti no kodi mamona Trump wapanga chani uno madaba tino uthenga wose 1 hour akungamba zimene Trump akupanga, Obama akutani 1 hour, maona Eugene Corona 1 anthu ndeti chimantha chibwa pati pamenepo. Ayi uthenga umene si waufumu ya, komano uthenga waufumu ndi umene ukuonesera anthu chisomo chake cha ndani cha Mulungu, ukuonesera anthu kuti anthu angapumulike bwanji, anthu angalandire bwanji ufumu wa Mulungu pobadwa masopano, komanso kuwaphunzitsa natino mphamvu zimene zadza chifukwa cha uthenga umenewu ndi chani, right? So zonse ndi zolumikizika, right? Uthenga waufumu ndi uthenga umene ukupanga focus pandani pa Yesu Khristu. Nakumbukira verse ina imene ili yapadera Chimalizilo chapter 12 verse yake ya 10 akuona no, ndipo ndinamva mawu akulu mmwamba nanena, tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu za Mulungu wathu ndi ulamuliro wa Khristu wake, pakuti agwetsedwa wonenera wa abale athu wakuonenera pamaso pa Mulungu wathu usana ndi usiku. Akuti tsopano chadza chipulumutso. Tikamakamba za chipulumutso tikamba za mphamvu, tikamakamba za mphamvu tikamba za chani za ulamuliro wa Khristu, tikamba za ufumu wake. So uthenga umenewo ndimene ukulalikidwa natino pali mphamvu ndithu ya chigonjetso mwa Yesu Khristu, pali chipulumutso ndithu mwa Yesu Khristu, ufumu wake pamene mzimu akukhala mwandani mwa ife, pakuti akuti wamkulu ndi amene ali mkati mwandani mwa ife kuposa amene ali kuti
ali kunja. Uthenga waufumu ndi umenewo walipisa akhristu kuti ayime njima mwa Yesu, waonesera anthu zenizeni za ufumu wakandani wa Mulungu. Mapera nthawi uthenga umene ulalikidwa ndi umenewo, koma anenesana anthu oyipa sazamvesesa, koma aphunzitsi amene azamvesesa, anthu amene ali mwa Khristu Yesu, anthu amene alandira mzimu wake. Chifukwa paleka chitseko kamene kanasagulidwa kamene Yohane amafunika alowemo. Inu ndine pali chitseko ndithu mwa Yesu Khristu, kuti tikathe kumvesa zinthuzi ndi kuzindikira chimene tiyenera kuchita pa nthawi yake inoyi. Mulungu akadalitse uthenga umenewo. Amen.